Baru gua tinggal 2 minggu doang juga ke luar kota. Telepon si Caplang dulu nih, si Roy nih. Roy, lu di mana lu? Di rumah. Gua ke rumah lu ya. Gua kangen sama lu. Oke, siap, siap. Roy, kemana sih Roy? Tadi ketemu di rumah. Ah, kampret tuh bocah dah. John, ini masuk John. Apaan lu? Jawabnya lu. Itu sakit lu Roy? Lemes amat Roy, jawabnya Roy. Enggak John, emang cuacanya lagi begini. Ya udah masuk sini, ayo. Duduk ya. Kemana aja nih ya? Udah lama banget baru kelihatan. Pulang saya dari luar kota. Ada kopi gak nih? Gue pengen ngopi gua. Lagi habis kopi gue John. Udah lu beli dulu sono. Apa jadi tamu sih Roy yang beli Roy? Hah? Kena lu gue kerjain. Beli kopi di mana ya? Nah, warkop sebelah aja dah lah. Apa parah aja nih meninggal gue ya. Tangan siapa ini? Lu kemana lu John? Buset, lu Ren? Mau beli kopi gue. Dari mana lu? Rapi banget ini, pakai baju gamis. Buset, nunjuk doang. Gua kembang melati lu Ren. Cuma perasaan gue doang, John. Perasaan bagaimana sih? Waduh. Udah, ntar lu ngikut gue ngopi ya, di rumah Bang Roy ya. Bang Roy? Bang Roy mah baru meninggal, John, kemarin. Buset, yang bener, Red. Perasaan gue ketemu, Red, di rumahnya. Udah, handphone gue ketinggalan di rumah dia. Ya, itu mah terserah lu, John. Lu mau percaya, syukur. Nggak percaya, ya udah. Nah, kalau gitu mah, Red, gue ke rumah si Roy dulu ya, mau ngambil handphone. Ngopi kita cancel dulu ya. Ya, John nggak mau tiba ngopi doang nih cancel. Buset, gelap lagi rumah si Roy. Ini terang dah. Si Reddy juga habis ketemu gua langsung ngilang. Deh, aku ketinggalan lagi di dalam rumah si Roy. Gimana nih ya? Buset, pintu terbuka lagi. Ini John, ini John. Bang Roy, penampakannya kan ya? Sini masuk. Ngapa lu jadi takut sih sama gua? Sini tolongin gua. Enggak ah, gua takut. Katanya lu udah meninggal. Ah ngaco lu, gua masih hidup. Dah, yang bener Bang Roy. Ini ngapa lampu mati? Tadi hidup. Kesana horor banget Bang Roy. Udah, ngaku aja. Kalau Bang Roy udah jadi setan mah. Sembarangan aja lu, gua dikatain setan. Itu mirip banget Bang Roy. Ini buktinya lampu mati Bang Roy. Makanya lu gua suruh masuk. Listrik gua turun. Ah, yaki. Nyalain lampu aja kagak bisa. Iya, Roy, rumah lu gelap. Iya John, gua nggak tahu ini apanya ya John. Saklara doang ini. Urusan kendor. Gua kagak tahu. Roy, sorry nih ya. Tadi gimana gua curiga atau apa gimana, gua takut sama lu. Ini gua denger info dari si Redi tadi gua ketemu dia. Lu katanya belum meninggal, makanya gua takut. Si Redi John? Si Redi yang deket rumah si Ete? Iya. Oke, salah lu. Yang tadi juga dia yang meninggal. Ah, bener apa lu ngomong Roy? Gak, tapi gua gak percaya kan. Barusan pisang Roy, tadi gua mau beli kopi, ketemu si Redi gua. Ketemu si Redi di mana lu? Situ Roy, di Gang Senggol. Waduh, serem juga ya. Gua dengar lu meninggal Roy, udah kaget gua Roy. Gua mau kesini lagi, karena handphone gua ketinggalan aja, jadi gua berani diri kemari. Oh iya. Udah jangan pengen takut, kenyataannya ini gua masih ada. Kalau lu nggak percaya nih, coba gambar pipi gua. Aduh, sakit juga John, lu gambar gua. Tadi lu nyuruh gua gampar, karena gua percaya lu masih hidup Roy. Sakit ini gua. Bener ya, gua pulang ah. Ternyata yang nyangka lu mati, dia malah yang mati. Ya. Roy, gua pulang dulu Roy. Oke ya, oke dah. Makasih ya. Yuk, yuk. John, motor lu, apa lu tinggal? Action. Gue kan Lagi susah banget gitu. Talu. Mau apa? Gue lagi susah banget tuh. Udah lu aja bisa lagi. Ah, pakai duit dulu sama beli gitu. Action. John, gue kan kagak mau kopi. Kebetulan kopi gue lagi habis. Udah kalau lu mau kopi, alah. Dia tahu belum juga bilang tadi dah. Nawain apaan sih? Tahu. Action. Gue tahu siapa. Action. Udah, aku aja kalau Bang Roy udah meninggal mah, Bang Roy jadi setan. Salah deh. Action. Nah, itu mirip banget Bang Roy. Ulang. Gue jadi ulang. Action. Itu Jojon. Jojon. Action. Ya, cuma ngopi doang di cancel. Lupa tuh. Ya, cuma ngopi doang pakai di cancel si Jono mah. Action. Gua dengar lu meninggal dua. Joy jadi apa jadi Joy sih ya? Action. Tadi nyuruh lu Tadi nyuruh gua gampar itu. Tadi nyuruh gua gampar. Ya, salah lu. Tadi nyuruh lu. Alah, gue ribet lu. Tadi lu nyuruh gua gampar. Tidak, udah. Gua pulang dulu ya. Daripada ketemu lagi. Udah ribet gua.